Mejuah-juah Mamre kekelengen Tuhan. Shalom, salam sehat Indonesia. I bas paksa enda jumpa ka kita i bas rangka PA Mamrenta. Tetap kita ermeriah ukur, sebab i bas paksa si genduari enda pe sigejapken uga belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka i bas belinna perkuah ate Tuhan pe, ula nguraki semangatta er-PA. Payo kap. E maka sope denga terdauhen kita ngerana kerna bahan PA-nta, mari sipuji lebe Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 400. Siberitaken Berita Si Meriah, ula nai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturangsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Sipembarken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen, ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen, bas si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturangsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Mamre si nikelengi Tuhan, bahan PA-nta i bas wari sendah enda, i bas paksa enda, isuratken i bas kitab Roma 10 ayat 11 seh 17, enda kari kam ngogesa i bas pustakandu masing-masing. Alu tema, kiniteken turah arah megi Berita Si Meriah. Mari ras kita ertoto sope denga sibenaken. Ipuji sembah kami Kam tetap, o Tuhan. Banci kami jumpa i bas keleng ateNdu arah PA kami. Mekuah ate Tuhan, Kam tetap si masu-masu geluh kami. Gelah banci, o Bapa, i bas kami tetap ernalem man baNdu. Tambah kesangapen i bas kami ndalani kegeluhen kami. E maka ajari kami alu KesahNdu si Badia, gelah banci iangka kami kai sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, o Tuhan, ngkeken kemahenNdu. I bas Yesus ertoto kami. Amin. Ngerana kita kerna bahan PA-nta i bas paksa enda, adi kata kuncina erkiniteken. Kita ninta rusur, kita kalak si erkiniteken. Tek nandangi kai, tek nandangi Dibata. Enda enggo rusur kal sicakapken. Hanya uga nge ndia i bas perdalanen kegeluhenta, reh belinna nge atau uga kinitekenta. Me bage, enda si perlu kuakap sicakapken. Seharusna adi kegeluhen kalak si ernalem man Tuhan, selaku Mamre si erdiate ras erpemere, enda tentu reh dekahna ia ndalani kegeluhenna, reh belinna kinitekenna. I bas reh belinna kinitekenna tentu reh buena perbahanen si ngena ate Tuhan, si ngasup ia ncidahkenca me payo kapndu bage. Menarik kal i bas bahan ogenta bas wari sendah enda ntah i bas paksa enda. Ibenaken i bas ayat 11, isuratken ndai man banta, e mekap adi sinen i bas ayatna si pe-11-ken, i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Ise kin nggit kecewa i bas kegeluhenna? Saja la sadar kita, i tengah-tengah perdalanen kegeluhenta, banci saja lit rusur jungut-jungutta, lit rusur ketidakpuasen muncul i bas kegeluhenta. Mungkin lenga seh parah kal kita sampai meragukan keberadaan Tuhan dalam karya kehidupannya di kita. Tapi adi ngerana kerna kegeluhen kalak si erkiniteken, enda tentu labo payo. Labo siakap mehuli, adi selaku kalak si erkiniteken, lit denga je keragun, me bage ninta. Seharusna min i bas perdalanen kegeluhenta, tetap kita ngasup i bas ncubaken ngaloken, i bas ncubaken ngukuri, terlebih i bas ncubaken terus ndalanisa alu keikhlasen, alu kerelaan, bahkan alu sukacita. Paulus pernah i bas sada bagin pustakana ngatakenca, "Meriahlah akapndu katawari paksa pe." Itu hanya mungkin diucapkan oleh orang yang sudah punya kadar keimanan yang banci sikataken meganjang, enggo bages kinitekenna. La sitik-sitik, bencut, berjut, kulcipen, kulcapen, ntah kai deba, la bage. Adi sinen kegeluhen si dalani Paulus, luar biasa penderitaannya ketika dia berubah dari Saulus menjadi Paulus, dari seorang yang mengejar Kristus menjadi seorang yang dikejar karena Kristus. Tapi kata kuncina, kata kunci si datken Paulus adalah ketika dia mencoba belajar tentang kasih Kristus, justru reh dekahna ia erdalan ras Kristus e, muncul kai si dungna ikatakenna, "Kai si kuakap ndube keuntungen man bangku," ini menyangkut latar belakang dia, menyangkut masa lalu dia. "Justru ternyata e genduari kerugin man bangku. Tapi kai si kunanami genduari enda?" Mungkin itu juga dibandingkan dengan penderitaannya dalam penyakitnya, kehidupannya di penjara. Tapi justru dia mengatakan, "Justru kai si genduari kualoken enda, enda si mehergana." Luar biasa sekali, itulah gambaran orang yang beriman. Bukan ketika sukacita ada, baru Tuhan itu ada. Tapi juga bukan berarti ketika dalam penderitaan hanya tahu menjerit, melolong, minta tolong kepada Tuhan, tapi justru Paulus diajar di sana. Dan akhirnya dia bisa belajar justru dari pengajaran yang dia terima dan pelajaran yang dia terima, dia sanggup mengatakan, "Aku mengucap syukur." Sebab enda kepeken si mbelinna, si sedekah enda terbuni bas kegeluhenku, tapi genduari enggo italangi. Mungkin hampir paralel dengan apa yang pernah Yesus katakan kepada muridnya. "Kai si ibunikenndu, tapi genduari enggo isingkapkenndu, o Tuhan," nina Yesus man Bapana. Paulus juga melihat hal yang sama. Apa yang dulu tersembunyi, tapi ketika dia sebagai pengikut Kristus, dia bukan melihat penderitaan, tapi dia lihat kemuliaan Kristus. E maka, Arah gambaren si enda, maka ketedehen ate Paulus e mekap, uga maka i bas kegeluhenna, reh dekahna ia erdalan, reh dekahna ia nggeluh, reh bagesna pengangkanna kerna keleng ate Tuhan. E maka terdauhen kari banci iogendu manjar-anjar. Cukup menarik kal i bas pengogen-pengogen si isehken man banta i bas wari sendah enda. Sebab i bas enda lit penungkunen si tuhuna labo penungkunen, tapi itu merupakan rentetan pelajaran kehidupan menjadi seorang yang punya iman yang benar. Rentetan proses yang harus dikerjakan, yang harus dilakukan, yang harus pada akhirnya diamini sebagai orang percaya. Mari sidah. Adi bas ayat 14. Ayat 14 nari siogeken kerna kata kuga banci. Kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan, adi lenga ia tek man baNa. Bagaimana mungkin kita berseru, kepada siapa kita berseru kalau kita belum kenal? Tuhan, Tuhan yang mana kalau tidak ada pengenalan yang mendalam? Enda si ate Paulus katakan, berarti harus proses pertama belajar mengenal Tuhan dengan benar. Banci saja kai si jadi bas kegeluhenta, kita juga dalam proses mengenal Tuhan. Mudah-mudahan enggo sitandai. Sebab adi enggo sitandai kin Tuhan e, lanai kita banci mobah, lanai kita banci mundur. Yang ada hanya maju ke depan. Karena kita sudah tahu, karena kita sudah kenal bahwa Tuhan kita bukan Tuhan yang pernah mengecewakan kita apa pun yang sekarang mungkin terjadi dalam kehidupan kita. Sekali nari ate kami, Tuhan kita tidak pernah mengecewakan kita. E maka nina ndai, kuga banci erlebuh kita man Tuhan adi labo sitandai? Berarti pengenalan itu adalah yang pertama. Kedungenna, selanjutna, kuga banci ia tek man baNa adi lenga pernah ibegina? Pengenalan itu bukan sekedar dari, ya, ikataken ibegina jenda, labo sekedar mentas, bukan sekedar lewat. Mungkin ini juga yang Paulus mau katakan, banyak orang yang mendengar, tapi hanya sebatas mendengar. Tapi Paulus mengatakan bahwa ini bukan sekedar pendengaran, pendengaran yang diterima oleh kuping dan berhenti di sana. Tapi apa yang didengar tentang kata Tuhan itu, itu berproses. Tadi kami mengatakan paling tidak ada dua filter di sana. Filter pertama adalah bagaimana hati kita menerima itu. Kemudian bagaimana hati itu menguasai pikiran kita. Sebab engkatap kang terbalik. Kai si begiken e ukurkenna lebe. Hatinya itu belakangan bekerja. Beriman, adi menurut kami, senina-senina Mamre, adalah sesuatu yang ketika kita dengar, itu masuk ke hati kita, dan hati itu yang menguasai logika kita. E maka, dungna adi ngerana kita kerna uga kesah ninta si lit bas ukurta enda, hati kita yang sudah dikuasai Roh itu, yang akhirnya mengajar pikiran kita, je mbue hal-hal si ajaib si banci teridah. Enda si maksudken Paulus. Jadi bukan sekedar mendengar dari kuping kita. Ya. Mendengar pendeta khotbah, mendengar orang bercerita, tapi hanya masuk kuping kiri, keluar kuping kanan, atau masuk kuping kanan, keluar kuping kiri, tidak pernah terserap di hati, lalu dikuasakan hati ke otak. E maka selanjutna ikataken ndai, adi enggo kam tek erkiteken enggo ibegindu, berarti enggo igejapkenndu perkuah ate Tuhan. Jenari kalak si erkiniteken e mekap kalak si i bas pusuhna la ngasup jeneng. La ngasup jeneng ertina tidak membiarkan dirinya diam menerima saja. Sebab bali bagi manna. Kalak si erkiniteken, ya, berbeda ras kalak Israel, Mbue tempa ialokenna pasu-pasu Tuhan manna ndai. Tapi erkiteken buena ibunikenna saja dungna manna ndai macik. Orang yang beriman adalah kalak si erkiniteken, reh buena ibegina, reh buena iukurina. La ngasup ia jeneng, atena mpedarat kai si lit i bas ia nari. Dua hal paling tidak si banci lakokenna. Pertama, berita, ngerana, ersaksi. La ia ngasup jeneng dalam arti dia akan bercerita, menceritakan pengalaman kehidupannya hidup bersama dengan Tuhan. E maka si peduaken, kai si lit i bas ia. Teologi Paulus itu dikenal dengan teologi anugerah. Dia percaya bahwa anugerah yang terbesar itu adalah keselamatan. Tapi bukan hanya keselamatan, ada banyak anugerah yang diterima Paulus dalam kehidupannya. Dan dari apa yang dia terima, dia mau memberi, dia mau berbagi. Itulah anugerah. E maka i bas kita pe, ngasup kita ngecapken kai deba si enggo sialoken i bas kegeluhenta enda, rehna i bas Tuhanta nari. Janah i bas kai si ialoken kita e, la ateta ngadi i bas kita saja. Momen-momen genduari enda pe, Mamre-Mamre juga diajak untuk berbuat. Diajak untuk peduli, tidak sekedar moto Mamre erdiate, Mamre pemere. Tapi moto itu menjadi landasan kehidupan kita. Apa yang bisa dilakukan Mamre ke depan? Dan itulah gambaran orang percaya. E maka, adi enggo sicidahken i bas kegeluhenta, tentu la ateta kita saja. Dan inilah poin pentingnya hari ini. I bas PA-nta kita bicara juga bagaimana regenerasi kehidupan keberimanan kita. Kalau kita sudah beriman dengan baik, tentu keturunan kita, anak-anakta, kempu-kempunta pe ateta erkiniteken bali bagi kita. E maka i bas proses si nialami kita, proses pembelajaran, proses merasa, proses berlaku yang sudah kita lakukan dalam kehidupan kita, itu yang terus kita turunkan. Alu bage anak kempunta, si nur-usurta, tentu ia pe dungna bagi anak-anak si ngena ate Tuhan. Ya, sebab keleng ate Bapa man banta. Enda ka sisehken ku anak-anakta, ku kempu-kempunta, maka keleng ate Bapa pe seh ka man bana. Allah merindukan kita berkarya. Allah merindukan bukan hanya kita yang beriman, tapi seh ku bas kesusurenta. E maka mari dage arah PA-nta enda, sigejapken bahwa kita punya tanggung jawab, kita punya panggilan. Kita punya satu tugas, amanat agung juga. Bukan sekedar pergi ke tempat jauh, pergi ke bangsa-bangsa lain, pergi ke seluruh dunia, tapi pergi kepada anak cucu kita. Apa yang bisa kita lakukan sehingga mereka juga bisa hidup bersama dengan Tuhan? Mereka juga bisa merasakan kasih Tuhan. Enda si banci bagiken kami man banta i bas PA-nta karaben wari enda. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur, o Tuhan, i bas kataNdu. Pasu-pasu kegeluhen kami. Gelah i bas kami ngalo-ngalo kata Tuhan. I bas kami mpegeluhsa i bas kegeluhen kami. Erburak-burak teridah ulihna. Jenari enda jadi starter tanggung jawab kami pe. Lako neruskenca ku bas sinursur kami. Gelah alu bage keluarga kami jadi keluarga-keluarga si nggeluh i bas terang Tuhan. Bujur Bapa i bas kataNdu, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat Indonesia.